Nah, burung kolibri adalah salah satu jenis burung terkecil di dunia, namun memiliki kemampuan terbang yang luar biasa. Mereka mampu terbang dengan kecepatan tinggi, bahkan mampu terbang mundur dan melayang di udara dengan stabil. Kemampuan ini didukung oleh sayap mereka yang berdenyut dengan cepat, menciptakan gerakan mirip helikopter. Selain itu, mereka juga memiliki kemampuan manuver yang sangat baik, memungkinkan mereka untuk mencapai nektar bunga dengan presisi yang tinggi. Keunikan ini menjadikan burung kolibri sebagai salah satu spesies yang menarik untuk dipelajari.